RPJPD Banjarmasin 2025-2045 mengambil tema inklusif wan berkelanjutan. Tema ini merupakan kesepakatan dalam rapat bersama sabarataan SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Tema ini jua diambil lantaran Banjarmasin sebagai gerbang logistik inklusivitas wan berkelanjutan. RPJPD Banjarmasin 2025-2045 mengambil tema inklusif wan berkelanjutan. Tema ini merupakan kesepakatan dalam rapat bersama sabarataan SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, di sela-sela mengikuti Musrenbang Nasional di Jakarta tengah hari Senin 6 Mei 2024 memadahakan ada tiga permasalahan nang menjadi kunci keselarasan pembangunan nasional, yaitu terhubungnya pembangunan pusat wan daerah, online seirama wan terfokus. Banjarmasin sebagai gerbang logistik Kalimantan, ujar Ibnu Sina, berorientasi pada inklusivitas wan berkelanjutan, sehingga dua kalimat inklusivitas wan berkelanjutan diambil menjadi tema dalam RPJPD 2025-2045. Ibnu Sina berharap rencana pembangunan baik dari pusat hingga daerah bisa terlaksana dengan baik oleh SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Karena sesuai dengan arahan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, status Banjarmasin sudah seirama dengan derap pembangunan nang dicanangkan pemerintah pusat. Baik, alhamdulillah hari ini kita mengikuti acara pembukaan Musrenbangnas yang dibuka oleh Bapak Presiden. Bapak Nas memberikan arahan kepada kita semua dan Bapak Presiden memberikan amanah tiga hal tadi, bahwa perencanaan itu harus sinkron, sinkron dengan perencanaan nasional, provinsi dan kabupaten kota. Kemudian yang kedua, harus seirama atau inline. Jadi apa yang direncanakan oleh pusat dilaksanakan juga, direncanakan juga di tingkat daerah. Dan yang terakhir harus fokus sehingga harus berorientasi pada hasil. Jadi sinkron, ya, kemudian inline, seirama dan fokus. Itulah kunci perencanaan pembangunan nasional kita. Sehingga misalnya kemarin Banjarmasin sebagai gerbang logistik nasional, logistik Kalimantan yang berorientasi pada